Comment ils vont ceux-là? Ils vont bien? Moi ça va super. Enfin non, je suis malade, je sais pas si ça s'entend mais j'ai la voix d'un narrateur de contes d'histoire qui font peur. Mais en tout cas, je suis là devant la caméra, je suis posé. Dans cette vidéo, ce plan là ça va servir un petit peu de fil rouge, de fil conducteur, histoire de dire ce qui se passe, ce qui va se passer, histoire que tout le monde s'y retrouve un petit peu finalement. J'ai tout noté là-dessus, tu me diras il n'y a pas grand chose mais je préfère rien oublier. Donc au menu de cette vidéo, découverte du lieu de nage avec Maxence. Ensuite, un petit peu de travail avec Clément, je vous expliquerai qui est Clément. Et ensuite, première séance de nage et pour terminer, un petit peu d'avion. Voilà, c'est cool je trouve. On va commencer par la découverte du lieu de nage, du lieu de natation en eau libre. Ça s'est fait avec Maxence. On cherchait un endroit pour s'entraîner, on l'a trouvé avec un petit escalier ultra sympa. Franchement, c'est vraiment cool. Le spot est cool. Là actuellement il fait trop chaud donc on peut plus y aller parce que c'est un bouillon de culture, c'est un peu dégueulasse tout ça. Donc maintenant on va dans la baie, dans la mer. Mais pour commencer, on allait s'entraîner là-bas. Au moment où je tourne cette vidéo, on a dû faire 4-5 entraînements là-dedans. Et maintenant on est passé directement dans la mer. Je vous laisse avec les images de découverte. You're not alive until you start kicking, when the room is spinning and the words aren't sticking. And the radio's all about... C'est encore moi. Cette fois un petit peu plus sérieux, un petit peu de travail, appel avec Clément. J'avais filmé histoire de vous expliquer un petit peu ce qui allait se passer, donc je vous laisse avec les images directement, ce sera plus simple. Ok les gars, donc ce matin, j'ai un call avec Clément. Qui est Clément? Clément, c'est le web designer, c'est la personne qui va réaliser le site internet. Donc on a déjà fait plusieurs calls où je lui ai expliqué un petit peu l'idée de l'entreprise, l'idée du projet, l'idée du produit, enfin le concept en tout cas du produit, à quoi il sert, à quelle problématique il répond, à qui il s'adresse, etc., etc. Et je lui ai aussi donné mes envies, mes goûts, mes inspirations. Et franchement, il m'a fait des maquettes incroyables. Direct, dans le mille. Bam, tout de suite ça a matché. Donc là, on en refait un parce que ça fait longtemps qu'on n'en a pas fait. Et là, vu qu'on va vraiment attaquer le site, c'était bien de remettre un petit peu d'ordre dans les idées. Donc c'est parti, c'est ce qu'on va faire. Let's go. Allô? Allô, comment tu vas? Ouais, bah ça va et toi? Écoute, ça va super. Donc alors, pour te faire un débrief, ce qui s'est passé depuis la dernière fois, je suis allé visiter l'usine qui se situe à Angers. Après, on a refait des modifications sur le produit. Après, je te l'envoie direct. Ok, ça marche, on fait comme ça. Ok. Bien, bah vas-y, bah passe une bonne journée et à la prochaine. Ouais, merci, toi aussi, à la prochaine. Salut. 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 Simple, efficace, tout ce que j'aime. Ça va être incroyable. Ça va être magnifique. Maintenant, on passe à une partie que j'aime bien, c'est la première séance en eau libre. Que dire? Enfin, surtout, par où commencer? C'était cool, c'était une bonne expérience. Moi j'avais une combi, heureusement, j'avais un petit peu de matos parce que je faisais du surf, donc actuellement encore, je suis encore avec une combi de surf pour nager, c'est vraiment pas l'idéal. Mais ça flotte, donc c'est pas trop mal. Là pour cette première séance, Maxence n'avait pas de combinaison, donc il flottait un petit peu moins. Mais franchement pas facile comparé à la natation en piscine. Parce que la piscine, t'es fatigué, qu'est-ce que tu fais? Bah tu t'accoudes. Tu t'accoudes sur le rebord. Là t'es au milieu de l'eau, t'as rien pour t'accouder en fait, donc deux solutions. La première c'est soit tu fais la tortue, tu fais l'étoile de mer, tu te mets sur le dos, tu respires. Deuxième option, tu te noies. Évidemment on a choisi la première, sans ça ça aurait été très compliqué. On a fait plusieurs pauses. Je vais essayer de retrouver sur Strava, si je l'ai enregistré, je sais plus, les paramètres, non pas les paramètres, les statistiques, enfin bref, l'entraînement qu'on a fait. Je vous laisse avec les images, allez-y. Enfin c'est parti, qu'est-ce que je raconte? T'as vu la vidéo que j'ai fait en fait, je l'ai mis sur Insta. Ah bon?
Ah, t'as pas vu? Non. Mais non, t'as pas vu. Bah tu l'as fait quand? Tu l'as mis quand? Je l'avais mis en story. Laquelle vidéo? Et celle où on était venu repérer les lieux, où on s'est baigné. Ah si, j'ai vu. J'avais dit que je la publierais pas, je l'ai pas publié, je l'ai mis en story. Bon bah quand faut y aller hein. Alors avant, je sais que c'est pas de ta faute, c'est totalement de ma faute, mais j'ai bien entendu t'enculer, je sais pas pourquoi je te tiens comme responsable. De quoi? Hein? Pourquoi? Non. Ok. Bon, tu tapes pas dedans hein, parce qu'il y a 800 € là. Hein. C'est normal que je vois rien. Putain, je vois encore moins bien que... avec mes vrais yeux, quoi. Tu comprends? Ah ouais, trop, j'ai mal à l'envers, comme toi. Attends, mais elles sont à l'envers les miennes. Non, c'est comme... Ah non, tu déconnes pas, elles étaient à l'envers. C'est vrai. Je sais que t'avais un peu une tête de con, mais... Ah ouais, c'est pire. Attends. Déjà, je sais même pas si ça se met en dessous. Bonnet. Bah, c'est mieux. Non, ça se met au-dessus. Putain, c'est une gueule éclatée, mon gros. Non, tu veux pas que tu vas deux, ça? Ouais. Ça va les femmes? Allez. Oh là là, j'ai si froid. Mais quelle idée de connard. On va quand même, quoi. You could say I've been most all around, but honey, I ain't going nowhere. Don't worry about a thing, it's only dying. I live along your straight line. Nothing always comes to mind. To be frank, I'm afraid, but I don't Oh les gars, c'est beaucoup trop dur la natation. Ah, je suis éteint. Je pense qu'on va beaucoup trop vite. Je pense qu'on va archi vite. On veut aller trop vite. Là, je suis à une allure de 1,57. Allure de 1,57. Aïe. Je pense que c'est trop rapide. Beaucoup trop. Pouh. Il faut apprendre de la technique. J'avais entendu dire que la natation c'était 80. J'avais entendu dire que la natation c'était 80% de technique, 20% de force. Enfin, je pense qu'il n'y a pas du faux là-dedans. Hein. Et puis c'est une... Je sais pas si ça marche pareil, mais c'est une combi de surf. Peut-être ça glisse moins bien, je sais pas. Mais en tout cas ça fait large l'affaire. Maxence lui il est en maillot de bain. Ce con. Il a pas trouvé sa combi. Bah, du coup j'y retourne. Let's go. On va essayer de faire 30 minutes. Puis c'est parti. Hein. Je vous tiendrai au jus. La maturité est d'apprendre à savoir s'arrêter. En fait, je pense qu'il faut qu'on s'hydrate plus quand on nage. Parce que là, j'ai des crampes de partout. Ouais, je pense qu'il faut prendre un petit peu une petite boisson. Même manger, hein. Ça bouffe de l'énergie. Et je comprends un peu du coup ce que disent les mecs qui font ça hyper souvent. Ouais. Enfin, ceux qui traversent la Manche, trucs comme ça. Ouais. Qui disent ouais, j'ai des hallucinations, etc. Mec, c'est normal. Mais en fait, je comprends parce que même moi tout à l'heure, à un moment donné, je me dis putain, genre je sentais que j'avais perdu déjà une lucidité de fou. Et là, pour terminer, de l'avion. On est allé faire de l'avion. Et cette fois, en tant que bon vidéaste, avant d'aller faire de l'avion, j'ai fait une petite intro. Donc là, pas besoin d'expliquer. Je vous laisse directement avec les images. Là, je vais aller faire de l'avion. Voilà, on rentre directement dans le vif du sujet. Parce qu'en gros, j'ai un pote qui est aviateur, pilote de ligne. Et il pilote aussi des petits coucous. Des minuscules avions, là. Je suis jamais monté là-dedans. Ça va être super bien. Je vais vous emmener avec moi. Ça va être top. En plus, on a attendu, on devait y aller à 19h30, finalement on a décalé à 21h. Comme ça, on aura un bête de coucher de soleil. Ça va être incroyable. Donc là, on est parti pour l'avion. C'est parti. Regardez-moi ce
beau gosse arrivé, putain. Salut. Pris sur le fait accompli. Et il écrase tout, hein, putain. Et comment il va? Comment il va? Il va bien. Oh le pilote. Comment il va le zouave? La forme? Ouais, Nif. Ça va, ça va. Je prends juste les clés de l'avion et puis Je prends juste les clés de l'avion, ça c'est une phrase de fou quand même. Et que t'es à la bourre, hein. Ça va là-bas? Alors le nageur? Ça va? Ouais, Nif. On l'a pas dit, c'est moi qui pilote. Il y a des ceintures. Ah oui, il y a des ceintures, ça, j'ai vu. Oui. C'est au cas où on scratch. C'est où les ceintures? C'est ça. Et c'était qui il y avait mon père, Modine et puis ma mère. Tu voles souvent comme ça toi? Ouais, j'ai volé il y a une semaine. Et, il y a une semaine, j'ai emmené Charlotte Mathieu avec Guillaume et Charlotte Constance. Très bien. De temps en temps, ouais. Donc, ceux qui veulent en fait faire un coffre. Mais ça, derrière, Dans le coffre. c'est ça. Donc ouais, t'es passé. Envoyez l'étiquette. Envoyez le XL. Ça va pas le faire. Et sur le dessus, ouais. Parfait. Ah, mais c'est pour Du ça, coup, les bande de casques, blancs. vous avez branché ou pas vos casques? Mon casque ou moi je vais me faire T'as mis le casque là? Il est où son casque? Je sais pas où il est son casque. Qu'est-ce qu'il y a? Il y a un problème avec le casque? Ah ouais. Fais gaffe, je vais juste. T'as réussi à foutre ta ceinture toi? Ah ouais, c'est ça. Je vais juste sur les côtés. Je crois aussi moi. Ah, ça passe pas avec l'épaule de Max là. C'est t'inquiète. Non mais là c'est. Siège réglé, oui. T'es bien? Ouais, je suis bien. Du coup, Ouais. c'est des pédales en fait au bout, tu mets surtout pas tes pieds dessus. Tu peux allonger. Oh non, c'est lui qui est devant putain. Voilà. Et là, ouais, tu cales tes pieds comme ça. Et puis là, après, tu vois, ça va toucher, c'est normal. Ouais. Voilà. Je suis en pression, ça y est. Ouais, moi aussi de ouf. C'est moi qui suis devant le mec. Ouais, à tout moment. Qu'on meurt. Ça ouf. Oui, c'est vrai, ça. Ah merde, putain. Là, tu mets ce coin. Ça va, vous avez pas trop peur quand même? Non. Non. Stressé? Ouais, je veux savoir si on est un peu trop chaud, on peut ouvrir les fenêtres. Ah bah t'as la ventilation ici, tu verras que ça va. Faut pas là-dedans. Ah putain, Vérole. Arrête, t'as rigolé. Ah. Ok. Pardon. Je m'entendais pas là.
incroyable. Pouah, incroyable. Le soleil plein fer. Il faisait beau. La vue était incroyable. J'ai envie de recommencer. J'ai envie de savoir piloter. Ça se trouve bien ici là? Il va se faire couper. Ouais. Allez. Dépêche-toi, s'il te plaît, Alan, t'es filmé là. On va faire comme toi. Mais tu vous êtes tout votre connard. J'ai envie de vous insulter. Il va là-bas. Allez mec, je sais pas, les deux là, c'est un enfer. Ah, il a appuyé sur le bouton. Là, je finis. Allez, il te reste un truc à faire. Allez, Bah voilà. C'est incroyable. Clap de fin. Attends, bah, il faut qu'on passe là avec nos autres pilotes. Non. Si. ferme ta gueule. C'est un gros ferme ta gueule. Avec tous les avions derrière, vas-y, mets-toi aussi. C'est carré. Voilà, c'est fini. Au revoir. À la prochaine. C'est encore moi et c'est la dernière fois que vous me voyez parce que c'est la fin de cette vidéo. J'espère que vous avez apprécié, j'espère que vous avez kiffé et si c'est le cas, n'hésitez pas à vous abonner, ça me ferait extrêmement plaisir. Moi j'adore faire des vidéos, donc si vous aimez les regarder, tout le monde est content, enfin c'est de l'amour, ça se donne, ça se reçoit, c'est bien, c'est la vie quoi. Prochaine vidéo, ce sera sûrement celle de l'Ironman des Sables d'Olonne. C'est mon père qui l'a fait, je l'ai suivi sur toute la journée, enfin j'ai essayé de le suivre au maximum. C'était une journée incroyable, je vous en dis pas plus, mais vous vous doutez bien que c'était quand même incroyable. En termes de motivation, enfin waouh, rien qu'y penser, franchement ça c'est... Ouais, les émotions elles étaient fortes, hein, c'était incroyable. J'ai que ce mot à la bouche pour décrire cette journée. Donc vous la verrez prochainement. En attendant, je vous souhaite une bonne semaine, une bonne journée, une bonne soirée. Je sais pas quand est-ce que vous regardez cette vidéo, mais à plus les petits potes.